Pungkaham joto takuk tay bukuk song no norok nukhana buskango St. John Hospital emergency pungkaham ang John Deberma Tripura People Foundation ni president tabu kango hospital of Faima Sokwemeni hingkangkai chini takuk khoroksa Khajaroi riang hanai tini suddenly thai kapama bai bono emergency wo matubukha thangkai doctor rok saka belai no serious bono ventilator tonga nangnai hanai chung tabuk bo saimia ko bini parents rok ni kuno contact number bin parents rok wi chung ko guma se kun baya ko belai no hambai chini belendur ni the volunteers from no special thanks to Anil Mohan Tripura hangkai tarpora Elson Deberma tai pohor tai chini one second kaisau kong bai network issue song bai ang hambari tongmani chini volunteers rok no chini Anil Mohan Tripura chini pohor chingkangka chini Elson hingkatai chini maniana tabugoro tongo Jitendra riang bo tongo bo naija phaijak bo doctor malai kok sai tongo bisingo hingkangkai medicine rok tongo so ang konya mo chumkai si takuk te bukuk song joto no suddenly boba haikejani emergency phaithang ke saimia khnamani je borok Khajaroi riang boagi chini khoroksa volunteers no omai hini walaijak je nongni je group Bangalore Tiprasa ba nongni Tripura People Foundation ba yang tongna nangya hani bo chini khoroksa volunteers no sajak tinio kok saima tongma khai reason abono emergency cab no sai phaya angagi bo kok no barbar masawo situations bupura hamyang thang saimia so abono kono khana samung no nangya woi ba kono khana kok no one so kya winno hanya sai khibiman no ta sadi bupura jani emergency phai thang bupura jani logi borok nangai thang saimia tabuk bini nok ni borok bini dol bondu baya sabak kep saimia but chini belendur ni team rock chin foundation ni team rock phai tinio jaga help khaikya borok no and tarpore jefur dara dines khobor mankha dara dines hospital tumna bagai shaka hangkangkai suddenly ventilator tona nangana hama bai chungno doctor 40,000 sanka suddenly chini foundation no rank kare ngai 40,000 tusung takpun arrange khaimia ko but haipano chini je Tripura People Foundation ni director dara dinesh bo personally biniyak ni rang rekha bini yak ni rang ruwui hingkangka grupo kisa post khaimani grupo 100 150 200 300 mo hike kisa ralai tongo dara dines 10,000 taka rana hamani but dabuk horof bini bank ni transfer khaimeng bai bin personal ni hote 5,000 rakha hangkatai 100 200 mil wi ching tabuk at least admission khaiman drab rang hospital jama khaimangka so khorso je kabang ma salsa ni se 40-50 হাজার nang thango ventilator ton khangke ba ICU ton khangkai khorjo no bahai ka tikil nyai tabu ko chung saimia ko tamni bagai hingkangka chini fanso to rang kerinyo sunga kini siming sai tongo chini group motamoti 1000 jona ni porkau at least jono 40-50 tega fan like hangkai chung sama tongo 1000 jona hangga 50,000 phai hone but renai kirei jotono emergency puru hangkai chung buskango phai sanlai mano nogo jotono jodi okok no one sugai emergency ani fan phai mano bin fan phai mano hone
wansugui relaki hangka tini chung oba haike wansonga nangala khamu chung jekuni emergency hangka siming se group o post khailaiye 100 200 300 keralayo kintu chung sakangni siming na advance jodi sakangni siming no rang ri tonglai jak hangka oba hai situation nunga nangala khamu so lai thangmani kok no sawi kon lap kare buskang ni kok sima salaine buskang ni kok hangka ko abono chung joto no wansugui ma tonglai nai chung joto no emergency nini ani henjawi keb no dusberi awai chung joto no responsibilities na woi chung foundation no rang je man mani 10 20 30 40 50 100 200 500 1000 je man mani proti masa kise kise rei tong hangka chini fanso jodi rang tong hangkai emergency situation rogo chung je sanapana help khaimanu tini amsake emergency wo chini je khaja roi riang no matu bukha doctor sai tong kha norok rang rei me hangka hangkai banai shiwo toni me hangka ba langma phan choi manu hone obo high emergency situation rogo chung suddenly kebo hatchaga rang tikalari me jodi chini foundation no rang tong hangkai chung relai mang kham emergency ke siming chung group ro lai mo haike inglai so jotno chini Tripurani o jaga o Bangalore tongnai foundation by Kerengdi foundation by communication narak tondi and foundation ni fanso kisemisa rang jomo fan ruwi chini jotto je Tripurani fataro tibrasa tongnai brok by k sung Kerengui sung miliwi sung tibrasa thansa nukung kaisa tolao tonga nailen sung tabuk Kerala by Kerengkha norok nukhana uko koyekdin age chini Kerala o taku khorokja thwithangmani sung Kerala by Kerengkha hangkang sung Chennai by Kerengjak sung Hyderabad by Kerengjak sung South India o simingya sung tabuk try khai tongo Pune o Mumbai o Delhi o sung oba haike chini je Tripura People Foundation ni beredom ba Tripura People Foundation ni root arok kerengna bagai chung try khai tongo jotto no phatara tongnai Tripura sa thanchaka tongoi oma hai emergency situation rogo kebo rang puisa koroi ni bagai ta thwiteng ba rang puisa koroi ni bagai kuno bahai jung jalo taklai teng hini sing try khai tongo but o samung no khoroksa borok bai khemiya khorok ni borok bai khemiya o samung no khaiyan bagai jotto Tripura sa thanchangano barbar kok no masa takok tai bukuk song please sak responsibilities jodi na haka hangkai ang bukhanya nangka khaijago jung oma haike careless ba ignore khai tongkha hangkai khanani jorao chini emergency pai pru jung no help manyang thanai anga gini siming na masawo wan sugui naji jung phatara tongnai borok ama koroi babu koroi phatara nung bayang bai simanai lainai emergency o hingkai saboni emergency bufuru phaithang sung saimeya so abono barbar masawo please norok kisa gedalai tongnang di and funds rok no tui norok renang di tamni bagai hingkangkai chini Tripura sarok phataro phaiye samung khai tongnai rok begung no bigra mangsi thui thanai rok bigra no ang obahai families bonu khaje nijini nok thai jaga phaloi rang rohoroi bini beselani kethei telangai kethei telang manukhang belanya bukha cost tongkha kintu ang bukuri jorani bagai azarawo chung kunu khaimali afro chini thani bo funds koroi bagai but haipeno dara dine saino hai bini o khairok mo bai bo kichemi help khai ka azarawo but aba haike bo bigra nukhungni borok koroi nukhungni borok kethei phano nugrugya last to bosani ba
bwsaini ba bihikni jesapano nokni borokni aba hairok tangthung so sung aboni bagui jotono sak responsibilities mana halainai as a Triprasa, as a team, as a family mahake sung wan sugoi samung ma khailai tahute kini saimia chini khaja roi riang je doctor samate hingkang kata belanyo serious bada basi no basi ya oba hike saitong so jodi bo basi wi thangka hingkang ka chin Triprasan basi ma kalai ble buya ble moni se sikang bo chini Nimhans hospital tongnai taku khoroksa bini bo same no ba hike emergency ungma bai bo mia bo bin parao sogi ka maiti chai mia kokuk maya doctor samani bono boba haijani 80% ni upor thuijak ron samani but bini chana maitong bo baji thangka and hambai joto ajagawo chini Bangalore ni team rock Tripura People Foundation team rock aro chubanai rok no jotona hambai maro chinoro tabuk sung Bangalore nuguin tongo chini jaga area ni borok berai actively samung khai tongo barang musungu khoroksa khorokni borok actively samung khai tongo baingya senior leader rok simingya jotono support khai ke hangkai tebo samung ka hamke khaijaga na tai tebo bo samung kelayengan na tai tebo samung naithokngan nei so sung jotono miliwi samung ma khailene jotono miliwi sung responsibilities mana halainai haya hangkai jung bai jung no cost nganang nai jung tabuk suk jorotei cap ni hoite funds maya jung chini group ba team miliunya jung taksuk jorotei choli tongko in fact ang to hambai refinery de baya chini Dara Dinesh no but always no jekono jagao shortage hangka bini savings only fan tiklai ro bo omsege samung khai tongkha chin Triprasa no father haste apano kaisa baite kaisa na thancha ka tonan lama nai tongo lama khai tongo so bono God bless khaite tai botebo kahamkai kuchogo kathang botebo kahamke tebo Triprasa rong tu jului tonga tui bo chai togoi tongo ang to bin logi starting ni singmo samung khai tongo so ang khaino thanai but haipano ang musungo joto Triprasa bo je ang bono logiri tongma hai bang responsibilities nama hai jung joto no nalakha kangkai belanyo sau so ang live video ma phaimen ka haino ta hote bo kuksong chin thani funds kari requirement belai kabang ma kotorma tabuk suk jara chung bini nok ni borok webo contact khaisi maya ko khna rogo hopefully khna phungdi por rogo chung bin nok ni borok we contact khaimana na tai chung buskang boba hai step naiman ba boba hai situation rok khai chung abon bagai ready tongai da mana chung ob try khelen so ang jotono koi ta hote bu song please narok krungi tongdi tam ni bagai hingkang ke again belanya kirima singsa suddenly boba haijani emergency case fire so jotono kaham ke tonga nai di jotono responsibilities na oi krungi tai funds rokno collect khai to makha ba belanya sa tam bai hingkang kai the generation is money talk rang kring ka hospital doctor point kok saya so ma hai situation rok nugui ke bo chin taku ba buku rang shortage ni bagi rokta thaiting aban bagen chung jotono jema mani kisa ke chung relai tongana chung khailai tongan buskang ni live video to shema lai ferana ta khor ni live video to angoro no mutagana tamni kangkai tabuk aishuk ni saita tamai tongkha so joton thujak kebo kotok kori bat khana norok bajak to kori bat khana norok live video no naikya hanga ka bo saimana buskango je update mamani hingkang ka chung foundation no ba chini Bangalore Triprasa group chung update dru nyama tong tam ni bagi hingkang kai chung musungu joto Triprasa no Bangalore tongnai father hastewa tongnai joto shin Triprasa no saiman thang what is happening what is going on
out of Tripura ro ajina han payment bisingo jotono aware tongthang o emergency situation ni tui jotono saimantang hene chang update ro so kokna so kolok ka sayawi ang live video ron toron jotono no haina hai hambai tai Bangalore Tripura sabai ba Tripura People Foundation by kerungwi tondi ang John Debroma Tripura People Foundation President ang live video noron tonchina hambai